Siema kurde. Nabyłem drogą kupna nową kamerę. Przejdziemy się eleganckim Einfahrtem. I ją nabyłem właśnie z myślą o takich nagraniach terenowych, jak to, o, jadą świry. Takie ciulstewko małe. Action 4. Można też użyć w ramach samoobrony, jakby przyszło co do czego. Ty, patrz. Chłopaki z baraku. Jako żywo. No a jakie ma to zalety nad tym Pocketem, którego używałem? No bardziej się właśnie ona nadaje do nagrań takich terenowych, bo ma 3 wymienne baterie, a tam jednak po paru 10 minutach ten Pocket padał. Tutaj po prostu wrzucam następną, tam muszę ładować z powerbanka. No i nie muszę się bać o żadne warunki pogodowe. Mogę nagrywać w upale, mrozie, deszczu, mogę z nią wskoczyć do wody. Może to dzisiaj zrobię. Jakby mi spadła gdzieś, jakbym łaził po jakichś ruinach albo nie wiadomo czym, to nic się nie stanie. Przegląd garażowy. Kibel jakiś. Nic ciekawego. O, tu widać za to, że impreza była dobra. Bo jak wiadomo, jak się bawić, to się bawić. Drzwi wydupczyć, okno wstawić. W ogóle to jest normalne FOV, a wydaje się dość szerokie, nie? To jak będzie wyglądało szerokie? No, to jest szerokie. A jest jeszcze bardzo szerokie. O kurde, ale mam długą rękę. Nie no, to już trochę przesada chyba. Ty, ale na Bytomiu to się ludziom przelewa. Nie chce ktoś fajnego telewizora? Jak coś to stoi tu, przy przystanku na Piłkarskiej. Korci mnie, żeby położyć pod tramwaj tą kamerę na tory i go tak nagrać, ale boję się. Jak wyszło? Banda jednego miasta. Kto wcześniej nie jechał tą trasą z Bytomia na Witor tramwajem, zanim nie były tu położone te nowe tory i trakcja i wszystko, ten nie zna życia. Wierzcie mi, że te glajzy były takie. Jak wąż. Mówiło się, że jak tam się wsiądzie z kubkiem śmietany, to na ostatnim przystanku na Witorze wysiada się z kubkiem bitej śmietany. A teraz proszę. Cichutko. Ekskluzywnie. W ogóle mogę zrobić jeszcze coś takiego. Nie gniewajcie się, jak ten materiał będzie jakiś niedorobiony technicznie w kwestii audio-wideo, ale no muszę coś nagrać, żeby się nauczyć tej kamery. Muszę tutaj dzisiaj porobić jakieś dziwne rzeczy, posprawdzać jej możliwości, sprawdzić sobie, jak w ogóle jakość z niej wypada, czy to w ogóle wypada pokazać ludziom. Jaki fajny kamyk! Inkszy, jak wszystkie inksze. Ale czuć już tą woń taką. Nawet widziałem, że ktoś coś łowił ostatnio, ale jaki piękny kwiat tam jest, patrzcie. Bardzo charakterystyczny zapach, taki. Kojarzy... No i jakby było może z 5 stopni cieplej, to tu z lewej strony na pewno by dochodziła jeszcze woń grilla. Bo tu są wszędzie ogromne połacie ogródków działkowych. Ale patrzcie w ogóle, jaka dzicz, jaki burz. I to w sumie jesteśmy tak naprawdę 15-20 minut od ścisłego centrum miasta w tamtą stronę. Max, no uroczo. Co wy chcecie więcej? Pieniędzy. Zbliżamy się do legendarnego stawu pod Topolami. Kiedyś tu ludzie mieli zwyczaj, między innymi z pobliskich ogródków działkowych, wyrzucać tony śmieci. No widzę, że jest lepiej niż było, ale już nie jest do końca idealnie. Był pity. Arnold. Tam kiedyś, kojarzycie, może opowiadałem, że było takie pole rzepaku za tymi stawami, gdzie grasował dzik morderca. Nie no, serio, to zwykły dzik. Poturbował ponoć jednego psa, który tam do niego pultał. Tu rośnie mech, czyli tu jest północ. Chociaż zaraz. Miał być na drzewie, nie na betonie. No powiedzcie, że nie pięknie. No przecież pięknie, aż dupsko mięknie.
Naprawdę urocze rejony. I tu niejedną fajną rybę wyciągnąłem. No, ale to było 20 lat temu. Teraz by trzeba opłacić kartę wędkarską. O, to nie jest tak. Cuda natury. Wszystko jest. Fajna miejscowa. Jakby ktoś nie miał mieszkania, to tu widzę, jest wolna przestrzeń do zagospodarowania. Tam grasował dzik zabójca w polu rzepaku. Tylko że teraz już nie ma rzepaku. I nie ma też już chyba dzika. Miały być materiały ekstremalne. Ty, to jest fotel z auta. Ciups. Trzeba coś doekstremalnić. Dobra, wspinaczka po hołdzie na początek powinna być git. Kule. No nie wiem. To się zrobi, ale to trzeba spokojnie pomyśleć, jak się za to zabrać. Posiedzieć przy kawie. To nie tak, nie na wariata. To... O! Zacznijmy od czegoś mniejszego. No i gitara. A, drodzy Państwo, zwłaszcza ci pochodzący z naszej wspaniałej górnośląskiej krainy, często zarzucają mi, że ja w moich materiałach za mało godam po naszemu, a za dużo mówię w cudzej godce. Bardzo przepraszam, no ale kanał jest kierowany do widowni ogólnoświatowej. I'm very sorry. Entschuldigung. I zwinicie, pожалуйста. Żeby wam to wszystko zrekompensować, to zaśpiewam teraz po śląsku. Uwaga. Bo na rudzie fajnie jest, idzie się nadupić fest. Za 5 złotych albo 3, jo nie umia trafić drzwi. Meine liebe Augustyn, zjot masło, srał tu z tym. Nie groźcie się tak ino głupie godą do wicu. A ja najbardziej mam rod, kiedy ludzie z Polski godają, z jednej strony, że godać po śląsku, a po polsku to je jedno, że to nie ma żaden język, bo oni to wszystko rozumią, a potem za chwilę z drugiej strony, jak staniesz wiele takiego, a powiesz 3 słowa po śląsku, to usłyszysz: ale mówcie po polsku, bo ja nic nie rozumiem. Ale przeca nie będziemy się wadzić, pra? W pięknych okolicznościach przyrody. W lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Nie no, wiadomo, że lepiej 3 razy w prawo, jak raz w lewo. Już to kiedyś chyba mówiłem dawno temu przy okazji jakiegoś vloga, ale tutaj to się tak trochę czuję jak w serialu Lost, Zagubieni. Za każdym razem mnie rozdupcza coś takiego. Kupisz kwiatek do domu, chuchasz, dbasz, mówisz do niego, pryskasz mu listki, przecierasz szmatką i zdechnie za tydzień. Jakaś roślina wyrasta na kamieniach albo na elewacji kamienicy. O! Yeah! Oła, coś mnie w kolanku. W ogóle nie wiem, czy to widać pod słońce, ale tam stoi kupa aut. To jest też ciekawa sprawa. Tu za tą siatką i za tym drutem kolczastym to nie jest słynna Arena 69, tylko jest olbrzymi na zrekultywowanej pogórniczej hołdzie parking na auta i ponoć tam dalej w głębi, bo to jest też połączone kolejowo, tam jest dalej bocznica kolejowa. To jest jeden z 2 punktów w Polsce, do którego przyjeżdżają Tesle, auta elektryczne, i z nich się je odbiera. Ciekawe, że rzekomo jeden jest w Bytomiu, a drugi jest w Warszawie. Może ktoś, kto się zna na temacie, powie, czy to prawda, nieprawda? Ale a propos krajobrazu ekstremalnego, kurde, ale to zarosło. Jak ja tu byłem ostatnio, to w dole nie było nic, a teraz tam normalnie porósł las, ale widzę, że się to trochę przy deszczach zapada. Tysiąc lajków pod filmem i następnym razem złażę. Ale tu musiała fajnie drzeć woda. O Boże, wystarczy. Cóż za w ogóle piękne, malownicze, niczym z Van Gogha niebo. O, to dla młodszych widzów, no w sumie czemu dla młodszych, dla wszystkich. Jak szukacie miejsca do randkowania, gdzie byście chcieli
waszej potencjalnej partnerce, partnerowi skraść serce. Polecam, jak tu pięknie. Cóż może być bardziej romantycznego niż wielki krater w ziemi i zrekultywowana hołda pokopalniana. I idziecie tak, wiecie, tu pokazujecie niebo nad wami, tu zrywacie jakiegoś gęsi pympka. No, ja bym uległ. Potem jeszcze bierzecie takiego rzepa, rzucacie zawadiacko i jak romantycznie. Ha! Ha! I pokazujecie potem kurhan celtycki. VIII wiek. Albo ktoś naciepał kamieni po prostu. O, a tu mamy niesamowitą okazję podejść od dupy strony do nowego stadionu. Złośliwcy mówią boiska. Polonii Bytom, tu już nie podejdziemy niedługo. Tu ma być druga trybuna. Bo jest tylko jedna, póki co. Ale już niedługo ma być druga. Jak stadion był świeżo otwarty, przyszedłem na jeden mecz. To jak dobudują drugą, to też przyjdę. No, ale musicie przyznać, że budynek klubowy jest bardzo schludny. Zwłaszcza jak się go porówna do tego dawnego, krzywego domku. Czyli blaszanego baraku, który tam miał stać jako prowizorka, a stał 70 lat. Dzisiaj taka dobra pogoda i taka widoczność, że nawet stąd widać wieżę kościoła świętego Jacka w Rozbarku. No, nie wiem czy wy to zobaczycie. Czekajcie. Tu jest teoretycznie jakiś zoom. Coś tam widać. Czas na ekstremalne zakupy w Biedrze, ale tam nie wolno filmować. O! Zażyjmy trochę luksusu. Wydałem właśnie 4 zł na bilet na 20 minut, żeby dla atrakcyjności tego filmu karnąć się tramwajem. Oczywiście jak jest ciemno i jest mało światła, to jakość obrazu w takich kamerkach sportowych bardzo spada, a to głównie przez stabilizację cyfrową. Tutaj Pocket wygrywa, dlatego pewnie będą jakieś szumy i tak dalej, ale myślę, że chyba i tak jest git. Najważniejsze w ogóle, że widzicie, że to ja. Dobra, to kolejna część ekstremalnych przygód. Jedziemy na Chorzów i slalom po Cwajce w koszulce górnika. Nie no, jeszcze bym coś ponagrywał. Ale coś dupło. Tu miał być urbex, ale zamurowali. Tu w tej uliczce w ogóle jak się przechodzi, nomen omen uliczka przechodnia, to zawsze czuję, że jest taki vibik, taki trochę Londyn, czy tam XIX wiek i tu Kuba rozpruwacz. No, w naszym przypadku to może bardziej jakiś taki Joachim. O proszę, jak sympatycznie. Dobra, słuchajcie, stestować to muszę, bo się udusza. Lepiej wstrzymcie oddech. Jak tam było? Mam nadzieję, nikt się nie zachłysnął. Ostatnie 5% baterii, ale ile? Z 2,5 godziny nagrywania. Chyba nieźle. Jeśli oglądacie ten film na YouTubie, to znaczy, że kamera się nie utopiła. Następnym razem jakieś poważniejsze tematy. Nurkowanie w Bytomce, skok wiary, schody na Redułtowach, może piknik na Lipinach. Może wam coś wpadnie ciekawego do głowy, to dajcie znać. Także jakby ktoś się zastanawiał na przykład nad kupnem kamery sportowej do ekstremalnych sportów, to macie mniej więcej jak wygląda DJI Action 4 w dobrym świetle i w słabym świetle. Nara. Life could be a dream.
If I could take you up and